Caan ṭha caan sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmaisa bik ah hmin thangṭhat um seh. Tuiṭum ah thuṭhennak thawn pehpar aw deuh in a request um ruangah Pathian thu kan hlawm awknak kan peh vivo ding ih, Baibal cang tam siar loin Thupuan bung 20 cang 11nak sin 15nak tiangte kha kan hlawm awk dingmi si ding ih, cule a maksak zetmi bawi tokham rang le a parih a totu ka hmu. Bawi tokham parih a totu mithmuh ihsin van le leilung cu an tlan ih hmuh theih an si nawn lo. A thi ciami pawl cu a tum a sen in bawi tokham hmaiah an din ka hmu. Cabu pawl an kau. Cuih hnuah nunnak cabu timi cabu dang pakhat an kau lala. Mithi pawl cu cuih cabu sungih an rak khum ciami an hnaṭuan vekin an thu ṭhen a si. Himi hi tuiṭum ih kan hlawm awk dingmi si ding ih, thuṭhennak hi tuiṭum ih kan relmi lawng hi a um ti si loin, thuṭhennak tampi tla um lai ding nain, kan tikcu ih bantawkin sermon voi nga kan hmang kha si. Ih hihi kan Lai Baibal ah khan netabik thuṭhennak tiah in ngansak ih, le, Mirang in White Throne Judgment tiah an ti ih, tokham rang thuṭhennak tiah an ti ih, cucu kan run hmang ve ding ih, tokham rang thuṭhennak ti kha kan run hmang ve ding ih, kha cuti a si ahcun hitawk ah hin pakhatnak kan hmuhmi cu cule a ti. A maksak zetmi bawi tokham rang le a parih a totu ka hmu a ti. Bawi tokham parih a totu mithmuh ihsin van le leilung cu an tlan ih hmuh theih an si nawn lo. Hihi tui ka sim vekin netabik thuṭhennak a si thlang ih, lei le van tiang hman tui kan hmuhmi lei le van tiang hman an hlohralh ṭhehnak. Curuangah bung 21 ah van thar le lei thar ti rori si ih, hihi kan sim zomi Adam ih sual thuṭhennak khal a si lo, Jesuh Khrih sual thuṭhennak khal a si lo. Zumtu nitin kan nun ih kan nun lai ih kan co dingmi thuṭhennak khal a si lo ih, Zentail 666 a thluntu pawl miphun thuṭhennak tiah kan sim zo ih, cuih miphun thuṭhennak khal a si cuang lo ih, cun Israel mi pawl in thukam hlun lai ih Pathian ih rak kam ciami Messiah an cohlan lo le an theih lo ruang le Messiah ih an pehzom awk duh lo ruangah rah an rah lo ruang ih Pathian ih Israel miphun a hremnak khal a si nawn lo ih, thuṭhennak khal a si nawn lo ih, netabik thuṭhennak kan timi, tokham rang thuṭhennak kan timi cu si. Curuangah tu kan run zoh dingmi cu himi ah hin thupi zet pakhat cu tu ih, Hebru bung 9nak ka sim lai, ka sim zo vekin kan rak zir awk dan ah hin minung pakhat hrangah, minung hrangah voikhat thih ruat a si ih, cuih voikhat a thih hnu ah a tuahmi vekin thuṭhennak a um ding tiah kan zir awk ruangah himi thuṭhennak khalah hin leilung semtir ihsin mi hmuahhmuah kha tokham rang thuṭhennak hmaiah an ding ding ih, an thil tuahmi vek cekcin thu a ṭhen ding ih, thil ṭha a tuahtu pawl kha van lamah a kuat ding ih, thil ṭha lo a tuahtu pawl kha hell ah a fehter ding ti zawngin kan rak zir awk tuk tikah khativek thinlung put kha kan nei ih, kha kha a si lo thu, aw, khati a si lo thu kha voi tam kan sim ih, tu khalah kan run peh leh ding ih, himi kan hminsin dingmi pakhat thupi zet cu a parih a totu ka hmu. Bawi tokham parih a totu mithmuh ihsin van le leilung cu an tlan ih hmuh theih an si nawn lo. Cang 12nak tak hi a thi ciami pawl cu a tum a sen in Bawi tokham hmaiah an din ka hmu. Himi tak hi thupi zet cu ziang si ti le a thi ciami pawl cu a ti tikah khan kan theih dingmi cu ka sim zo vekin Khrih zum cingih a thitu pawl kha Jesuh Khrih rat sal ni ah an tho sal zo ti kan theih dingmi si. Hitawk ih a thi ciami pawl a run timi ah hin leilung sem tir ihsin zum lotu a thimi pawl kha an si ti kha kan hngilh lo dingah, kan theih dingah thupi zet. Mithianghlim lawr ih a tel zotu pawl kha hi thuṭhennak ah an tel lo ti hi kan theih dingmi si. Cun second coming ti kan timi Jesuh rat sal ni ih kha mithianghlim lawr ih tel lo kan fiang theinak dingah mithianghlim lawr ih tel lo, cumi hnu ih Khrih zum cingih a hmin an ṭan ruangih 666 thlun ve lo ih, khalam in kan sim si le, kum 7 harsatnak sungah Jesuh hmin ruangah, Pathian ruangah a thitu pawl ih thlarau kha kan theih dingmi si. Khami pawl ih thawhsalnak kha kan theih a ṭul cu. Cumi cu Jesuh rat sal tikah Thupuan sung rori ah ziang kan hmu ti le mithianghlim pawl ih thlacamnak ti kha kan hmu ih, bung 5nak lam kan siar si le kan hmuh ringringmi cu, bung 6 lam ihsin kan hmuhmi cu ziang si ti le, mithianghlim pawl ih thlacamnak cu mei-ur thawinak van ih a soh rualin, cuih mithianghlim pawl ih thlacamnak cu a so tel ve ih, Bawipa, na hmin kan ṭan ruangih kan nunnak in latu, in thattu pawl, in hremtu pawl hi ziangtik caan ah so na hrem ve hai ding ih kan phuba in laksak ding ih ziangtikah an thu na ṭhen ve ding, tiah mithiang pawl ih thlacamnak cu van ah mei-ur thawinak thawi a so a ti. Sikhalsehla sannak cu hitin a si: Caan malte hngak hrih uh. Nanmah vekih a tuartu nan unau pawl an um lai ruangah cumi pawl a hremtu an thu kan ṭhen rualin ṭhen an si leh ding, tiah sannak ka hmu, ti kha Thupuan bu thotho ah khan kan hmu a si. Curuangah a thi ciami pawl timi kha zo so a sim ti kha kan run zoh ding ih, a thi ciami pawl cu a tum a sen in Bawi tokham hmaiah an din ka hmu kha cabu pawl an kau. Hi a thupi zet. Cabu an kau ti si lo maw? Cabu hi pakhat lawng um lo cu cabu pawl an kau. Curuangah himi cabu pawl hi ziang so an si ti kha famkim lo tak ih hitin ka run rel mai kei. Zapi ngaitu vualvo in Baibal ca siar tuk lo pawl khal in kan theih thei meinak dingin theih olsam zawngin hitin ka run sim ding. Pakhatnak, Pathian in Israel mi pawl hi a hril hleicemi miphun an si ruangah kan sim rero zo vekin Pathian in a tumtahmi kha leilung ah tifamkimtu dingah Israel mi pawl cu Pathian ih hril hleicemi an si ve ruangah, Pathian mi an si ruangah, cumi Israel mi kha thukam hlun ah Pathian mi an si ruangah an hmin kha Pathian in a ngan a si ti kha ziangah cabu ah, cuih cabu ngannak cu ziang cabu maw kan ti si le, Pathian mi a simi pawl ih an hmin ngan khumnak cabu a si cu. Curuangah Pathian in Moses hnenah daan a pek ṭheu ih ziang a ti? Sabbath a buartu pawl siseh, vunzim a tol lotu pawl siseh, himi pawl hi a ti maw? Israel miphun, Pathian ih hrilmi miphun an sinak, an hmin ngan khumnak cabu ihsin an hmin cu phiat a si ding ih, Israel miphun ah siartel an si lo ding ih, Jakob ih fapa 12 lak khalah khan Dan kan timi tla hi maw a phun a hlo cu. Ziang ruangah milem biaknak sal ah a tlu i tui kan sim vekin Pathian i dan kha zianghman i a siar lo ruangah Pathian i hrilmi Israel miphun sinak sung ihsin a hmin a hlo si cu. Curuangah cumi tak cu Israel mi pawl in Moses Sinai tlang par i Pathian dan a lak i rawl a ulh sungah, ni 40 rawl a ulh sungah, Suahlannak bung 32 kan hmuhmi te kha milem an rak biaksan ruangah Pathian in Moses hnenah, "Ka thu ka rak kaam ciami a um," a ti. Cui a kaam ciami cu ziang maw? Abraham hnenah, Isak hnenah, Jakob hnenah, "Ram ka lo pe ding, miphun tumpi ah ka lo tuah ding i, cui Kanaan ram ah ka lo hruai lut ding," tiah thu a rak kaam cia nain, cui a thukaammi Pathian mi pawl khan, Israel mi pawl khan Pathian milem an biaksan ruangah Pathian in ziang a ti Moses hnenah, "Nangmah in khuat i piu ahcun," a ti maw? "Nangmah in khuat i piu ahcun, hi lam i a thukaam cia hman kha sut let tahratin, cui Israel mi pawl kha an zate i thah ṭheh ding tiangin," a ti lai ah Moses in ziang a ti? "Siatcam in Abraham hnenah kan pupa pawl hnenah thu na rak tiam a zo," a ti. Curuangah himi pawl an zate i na ti hlohral ṭheh i, nelrawn ramcar i an thih ṭheh ding ai cun, na cabu sung i ka hmin ngan a simi kha phiat hmai aw, ti kha, khami te kha lak tahratin, zumtu in thil ṭha kan tuah le veten nunnak cabu sungah hmin ngan i, thil sual kan tuah le veten nunnak cabu sung i kan hmin ngan cia kha phiat sal i, kan sual kan sir awk a si le ngan sal. Thil sual kan tuah sal a si le phiat sal ti vekin kan zirh awk ṭheumi le thu kan sim ṭheumi tla hi unbiblical a si. Curuangah pakhatnak kan theih dingmi cu cabu pawl an kau a ti ruangah, cui cabu pawl cu Israel mi pawl, Pathian i hrilmi miphun an sinak a dan a thluntu pawl, Pathian in a miphun a siarmi pawl an hmin ngan khumnak cabu a si ti kha kan hngilh lo dingmi a si. Curuangah cutawk i hmin ngan khummi pawl cun Pathian i thukaammi pawl hmuahhmuah kha an coban ve i right an neih ve ruangah kan fengthiamnak dingah sal an tang i sal tannak a si an ra kir tikah Ezra ti vek pawl, Nehemiah ti vek pawl tla khan hmin cazin an lak sal ṭheu. Ziang ruangah maw cumi hmin cazin cu an lak? Cui hmin cazin i a teltu pohpoh khan Pathian in Israel ram an thlen tik i a dan a thluntu pawl, hmin nganmi pawl hnen i a tiammi covo an co ding ruangah a si. Kan fengthiamnak dingah USA ah kan um nain USA citizen kan si lo ahcun USA citizen a simi hmin siarnak ah kan tel lo a si cu. Khatlam ah vote kan thlak thei lo a si cu. Cuvek thotho in kha cui citizen a simi pawl in cozah le citizen karlak i pehzom awknak right covo hmuahhmuah co thei le co thei lo danglamnak cu citizen a simi cabu sung i hmin tel khan covo an nei i, cumi ngan ve lo khan covo an neih lo vekin Pathian in cucu Israel mi pawl a hrilmi a miphun pawl an hmin ngannak cabu kha a um a si ti kha pakhatnak cabu pawl kha kan feng ṭul maw? Pakhat lawng si lo cu. Curuangah Ezra le Nehemiah san ti vek tiang ahcun ziang so an tuah? Moses dan in miphun dang ṭhit lo ding tiang i dan a pek ruangah cui neih pawl aw, Moses dan i on lomi miphun dang a ṭhitu pawl hman kha an ṭhenter hau kho. Cumi a ṭhen duh lo pawl cu min cabu sung ngan lo si mai. Khatiang in miphun tiang an rak thianfai. Cucu cabu pawl an kau timi sung ihsin pakhatnak zapi kan feng theinak ding i cabu pakhat Israel pawl i thil ti ngannak a si cu. A pahnihnak ah Jesuh Khrih hi kan theih dingmi cu Jesuh Khrih hi ziang a si ti le nunnak tinung a si. Jesuh Khrih hi nunnak sang a si. Nunnak tiva a si. Nunnak thing a si. Nunnak lungpi a si. Curuangah Jesuh Khrih sungih a umtu pohpoh cu amai Jesuh Khrih ta kan si ruangah, mitui ka sim vekin Israel mi sungah cui Pathian cabu sungih nganmi poh cu Pathian ih hrilmi Pathian ta, Pathian miphun an si vekin, Jesuh in nan sungih ka um ih ka sungih nan um ahcun a ti. Curuangah Jesuh sungih a umtu pohpoh cu nunnak cabu sungih hmin ngan kan si ti kha kan theih a ṭul. Jesuh Khrih sungih umtu pohpoh hi nunnak cabu sungih hmin ngan kan si ih, ziangruangah amah Jesuh kha nunnak cabu a si ti kha kan feng a ṭulmi si. Kan hmin hi, kan Lai hmin hin Jesuh ih nunnak cabu sungah hin Ṭuan Peng Thang ti an ngan lo ding hau kho. Biak Lian ti an ngan zik lo. Ziangruangah Jesuh Khrih sungih umtu ih piang kha nunnak cabu sungih um, nunnak cabu sungih hmin ngan cu si mai. A himi a kan leilung hmin rori in ngan sehla, hmin an kawh tikah keimah ka um ve ding ti kan ti vek hin, tui tokham rang thuṭhennak ah, aw, a thi cia hmuahhmuah kan zaten ding tlang ṭheh in, hmin ron ko ih, ani a um maw, ani a um maw ti van ko ih, a umtu poh van, a um lotu poh hell ti zawngin kan ruah ṭheumi tla hi a si lo hau kho ti kan theih dingmi si. A kan Lai hmin le a kan leilung hmin hin ko sehla, hmin bang aw kan tam nasa ding. Laimi tla cu hmin bang aw kan tam tuk, kan buai nasa ding. Khati vek zawngin hmin ngan in hmin kawh a si lo ti tla hi pitling deuh cin cun kan ruah ban a ṭul, kan theih feng a ṭul. Curuangah Israel mi pawl an hmin ngannak cabu pakhat a um ti kha cabu pawl cu an kau. Cuih hnuah nunnak cabu timi cabu dang pakhat an kau lala, khami tak kha si cu. Thu an ṭhen tikah an tuahsualmi kan tuahsual ve, sual vek cia ih ṭhen ding a si ruangah leilung sem tir ihsin Judah um lo, Jentail um lo, tulai ṭong kan hmang asile piangthar lo hmuahhmuah, leilung sem tir ihsin a thi ciami pawl, cumi pawl kha ziang a um ve tile tui ka sim vekin anmah pawl ih an rak tuah ciami, sual an tuahmi hmuahhmuah ngannak cabu um si cu, pahnihnak cabu cu. Israel si lo, Jentail si lo, leilung sem tir ihsin zum lotu hmuahhmuah, piangthar lo hmuahhmuah, an tuahsualmi cazin, anmah thiam lo coternak ding ih cuih cabu sungih ngan khummi kha, cumi ngannak cabu cu a um a si cu. Ziangah so cumi cu an kau? Thu an ṭhen thlang ding ruangah ka sual lo ti ih thiam a coh tum awtu, ka sual lo ti ih a phisin a tumtu, cumi pawl na sual a si ti langternak dingah tette hrangah an sual pawl hmuahhmuah an tuahmi ngannak cabu a um a ti kha. Kannih sual kha ziangah maw ngan a si lo? Hi a sunglawi tuk hauh kho. Ziangah maw kannih pawl, kannih sual kha ngan a si lo? Sual man cu thihnak timi daan hmuahhmuah ih famkimnak, cemnetnak, Jesuh Khrih cross ah kan thuanthu hlun hmuahhmuah cu a cem ih Jesuh in a thihpi zo ih, cuih Jesuh ih thihnak a ringtu kan si ruangah sual man cu thihnak a si ti daan thuṭhennak ihsin kannih cu kan luat zo a si ti Pathian min thangṭhat um seh. Hihi a sunglawi tuk hauh khaw. Sual ve cing si ih kan sual hmuahhmuah, kan leiba hmuahhmuah ngannak cazin cu a sung ih daan tarek pawl thawn a phiatfai ṭheh zo ti cu a sunglawi nasa. Van kan kai thei lonak ding ih dawnkhamtu kan tuah sual zomi thil hmuahhmuah kha in hlonsak ṭheh zo a si cu. Curuangah cabu pawl an kau. Cuih hnuah nunnak cabu timi cabu dang pakhat an kau lala. Mithi pawl cu cuih cabu sungih an rak khum ciami an hnaṭuan vekin an thu ṭhen a si kha. Pakhatnak ah leilung semtir ihsin an rak tuah ciami sual hmuahhmuah kha zohman in Pathian hmaiah thiamthu rel thei lo dingin, cumi, cumi ni ah, cumi ni ah tual na rak that, cumi, cumi ni ah ti hmuahhmuah kha pakhat hman el thei lo dingin, cuih an sual ngankhumnak cabu an kau hnuah kha cumi pawl ih umnak ding cu hell ram a si ih catuan hremhmun. Ngaingai te tiah cun hell ram timi tla hi maw? Gehenna a si lo cu. Hi neta bik ah sim thei tla kan tum leh ding hi. Curuangah annih pawl ih umnak ding catuan hremhmun a si ih kha nunnak cabu sungih hmin nganmi lawnglawng kha catuan vanram ah an um ding ruangah hitawk thuṭhennak zawn tak hi tui ka sim vekin nunnak cabu tla an vun kau an ti tikah nunnak cabu an kau ih, nunnak cabu ih ummi kha an hmin kha an kau ih a ummi paoh kha van ah ti zawngin a feh hmang tiah kan ruahmi hi a dik lomi si. Ziang ruangah maw nunnak cabu cu an kau? Kumkhua vanram ih um thei cin cu zo maw? Nunnak cabu sungih hmin ngan khummi. Ziangah maw cuih nunnak cabu cu an kau kherkher? Leilung semtir ihsin zum lotu thi cia hmuahhmuah ih an tuahsualnak cabu kha an kau ih an sual an theihter hnuah nunnak cabu kha an kau sal ih hi nunnak cabu sungah nannih cu nan hmin a um lo tiah anmah pawl thiam lo coternak dingah cuih daan bu cu an kau si cu. Daan bu ka ti tikah nunnak cabu cu ziang dingah maw? Leilung semtir ih zum lotu pawl, misual pawl, a thi pawl thiam lo coternak dingah an kau maw le? Thuṭhen pohpoh ah thuṭhentu in mi kha thiam lo an coter dingah cun thawng an thlak dingah siseh, an luatter dingah siseh, thuṭhennak ih daan hman ṭheu a si ruangah thiam an conak maw, thiam lo an conak maw ti fiang dingin daan cabu cu an kau ding ih kan theih ṭheh vekin. Curuangah thuṭhentu in, tualthat a si ahcun ṭhimnak ah, Kawlram in kan sim a si ahcun pohmah 325 ti vek maw, 430 ti vek maw, kha thiam lo an cohnak tak kha daan kau in, daan hmangin, cuih cabu sungih ngan khummi daan hmangin thiam coter le thiam lo coter a si ṭheu. Thiam an coter ding khalah cutawk cutawk in daan hmangin ṭhe an run suai ih, tette pakhat hman kan hmuh lo ruangah cutawk Constitution Article A nak, B nak, C nak hmangin thiam kan coter a si ti vekin thiam co le co lo ding khalah cucu cabu hi kau ṭheu a si ti cu kan zate kan theih feng dingah a rin um. Curuangah khai nunnak cabu an kau kha tokham rang thuṭhennak hmai a dingmi hmuahhmuah kha nunnak cabu an kau ih, an hmin an kau ih, a um kha vanlam ah an kuat ih, um lo kha hell ah an thlak ti lam a si lo. Ka sim zo vekin Jesuh Khrih zumtu tla cu mithianghlim lawr ah siseh, Jesuh ih rat sal ah siseh, an tho sal zo ruangah Jesuh in Milai Fapa zumtu cu sual thuṭhennak a tong nawn lo ding. Ziangahtile thihnak ihsin nunnak ah a lan zo, a ti vekin cucu cabu pathum ka simmi sungah nunnak cabu le Israel mi pawl hmin ngannak cabu le tui ka ron simmi leilung sem tir ihsin kha nunnak cabu le Israel pawl an hmin ngan khumnak Pathian cabu tiah thukam hlun langmi le leilung sem tir ihsin zumlotu hmuahhmuah an tuah ṭuanmi vek i ngan khumnak cabu pathum ka sim zo si cu. Kha cumi hnu le ziang pakhat um lai. Hihi neta bik ah kan hmang leh ding i zumtu kan pianthar hnu ah ka sim vekin thil ṭha lo kan tuahmi kha kan nun sungah leilung rori thu in ṭhen ruangah kan tuah sual vek i kan ahmi, kan tuh vek i kan ah salmi, nitin kan nun i zumtu thu in ṭhennak le thil ṭha kan tuahmi leilung i thluasuah i Bawipa in lehrulnak siseh, thil ṭha lo kan tuahmi leilung i in lehrulnak siseh, khami si loin tui ka simmi tak hi zumtu in kha van lamah ṭuanman laksawng ngah tlakin thil ṭha kan tuah maw tuah lo timi kan thil ṭha tuahmi laksawng ngah tlak hi kan thil ṭha tuahmi zumtu pawl thil ṭha tuahmi ngannak cabu kan ti ke. Zapi kan fek thiamnak dingah cuvek cia cun ṭuanman laksawng thuṭhennak ni ah leilung ah cutawk cutawk a nun sungah cuti vekin thlarau hlo a rak kai i ṭhimnak ah curuangah cuti vekin thil ṭha a rak tuah ruangah cumi lawmman cu dongtlak a si tiah leilung i kan tuahmi, leilung i kan comi si lo, laksawng ngah tlak i kan thil ṭha tuahmi ngan khumnak cabu si cu. Hitin ka ron sim ke, piangthar thil ṭha tuahmi ngannak cabu si cu. Hleice takin laksawng ngah ding tlak khop i thil kan tuahmi ngannak cabu, cumi cabu vek cia in laksawng kha a co ding tinak si cu. Kha, cumi cu cabu an kau ti men loin cabu pawl an kau a ron tinak tak kha si kha. Cang 13nak, cule ti, tifinriat in kha a sung i ummi mithi pawl a hun suah. Himi tak si Paul a sim ringring ṭheu. Korin kuat khatnak bung 15 khalah khan fiang takin a sim i, mi hrek in ziang an ti ti, thihnu thawhsalnak um lo ding tiah nan ti ruangah mi hrek in a cuti a si ahcun pawpi a deh i a taksa a thlek ṭhehmi te, bom i a puai a taksa a parh ṭhehmi te, a ruak tipi sungah an thlak i an hmuh nawn lomi te thawhsalnak um ahcun ziangvek taksa so an neih ding tiah mi hrek in nan sut ding a ron ti, mi aa a ron ti si cu. Cuvek thusuh hmang pawl cu mi aa khaw nan si a ti. Ziang ruangah thlaici nan tuh tikah a ti. Cui nan tuhmi, kan tuhmi thlaici, vainim ci kan tuh tikah kan tuhmi vainim cu a rop ṭheh i, a ṭawt ṭheh i, a siat ṭheh hnuah cui vainim kan tuhmi vek thotho vainim thar a run keuh, a kho sal ti nan thei lo maw? A ti. Curuangah tipi thuanthum i a mithi hmuahhmuah siseh, ziang a ti, hell tiang hman in a ti maw? Cule tifinriat in a sung i ummi mithi pawl a hun suah. Thihnak le mithi khua khal in an hren cihmi mithi pawl an hun suah ve. Kha pawl kha zo maw tui ka simmi kha? Leilung sem tir i ta Pathian zum lo i thimi pawl pante, tifinriat i thuneihnak i ummi siseh, leinuai i ummi siseh, hren cihmi mithi pawl an hun suah ve. an zaten an hnaṭuan ciami vekin thuṭhen an si ṭheh kha. Sual bang aw lo cece. Ṭhimnak ah lei dan ih ṭha em em, van a kai lonak le hitawk ih thuṭhen a tonnak cu Jesuh a zum lo ruang le pianthar lo ruang cia cu lo cu lei dan ih sual tuah lem lo an um thei. Hitler vek ih miphun pakhat hman million million ih that an um thei. Communist ram ah sual em em hotu tampi kan nei. Cuvek pawl khal kha anmah le an tuahmi vek cia in tui ka run simmi kha si. Thu an ṭhen a si a ti tikah hin zumtu thuṭhennak a si lo ho khaw ti kha kan theih ringring a ṭul. An zaten an hnaṭuan cia mi vekin thuṭhen an si ṭheh. Cule a ti, thihnak le mithi khua cu tilipi vek a simi meilipi sungah thlak an si. Himi tak si. Hell khal kha Gehenna timi meipi ah a hlon leh ding si cu. Cumi tak cu hell kan timi cu ziang maw? Tuini netabik tokham rang thuṭhennak thlen hlan ih zumlotu a thimi thlarau hrem sungnak, hren sungnak a si ih a cumi cop cun Gehenna sungah hlon a si ding a ti. Zumtu a thi ciami thlarau hi khuinak maw um? Paradis ah. Cuih thuṭhennak a cem hnu cun ziang a ti? A paradis cop kha kumkhua vanram ah a seng lut ding. Ngaingai te ti ahcun tui zumtu kan unau a thimi pawl khal hi an rak cawl sung ho khaw. Cawl sung si. An cawl sung khuitawk ah paradis ah. Cumi ni netabik hnu lawnglawng ah kan zate in zohman thleng hmaisa e, thleng neta e ti um loin kumkhua vanram, kumkhua leithar vanthar kan timi cu a paradis cop khan vanram ah a seng lut ding a si cu. Mithi khua le hell khal kha a hell cop khan kumkhua hrem hmun ah a seng lut ve, a hlon ve ding a si cu. Cucu netabik thuṭhennak tiah Baibal ih in simmi cu si. Cule thihnak le mithi khua cu tilipi vek a simi meilipi sungah thlak an si. Hi meilipi cu voihnih thihnak kha a si kha. Cuih meilipi cu voihnih thihnak kha a si ih zo pawl maw co ding? Leilung semtir ih ta piangthar lo zum lotu pawl khan Jesuh Khrih thihnak an ring lo, an zum lo, an cohlang lo. Curuangah voihnih thihnak timi sungah khan an feh ding a ti. Minung hrangah voikhat thih ruat a si, ka sim zo. Curuangah nang le kei cun Jesuh Khrih thihnak kan ring ih Jesuh Khrih thihnak kan ṭawm ruangah voikhat thihnak cu sualman thihnak timi voikhat thihnak cu Jesuh Khrih ah kan sam ve zo ruangah a thihnak kan ṭawm. Hi kan lei taksa ih thi khal sehla thih hnihnak kan feh nawn lo ding. Ziang ruangah maw? A voikhat thihnak Jesuh ah kan ṭawm zo ruangah. Curuangah kannih pawl ih thuṭhennak a si lo ho khaw ti kha. Cule thihnak le mithi khua cu tilipi vek a simi meilipi sungah thlak an si. Hi meilipi cu voihnih thihnak kha a si. Zokhal nunnak cabu sungih hmin ngan lomi cu meilipi sungah hlon an si. Curuangah hi netabik ih thuṭhennak a tongtu pawl hi zo pawl maw an si? Nunnak cabu sung hmin ngan lomi. Tulai ṭong kan sim ahcun ziang mi piangthar lo, Jesuh sungih um ve lo, leilung semtir ih ta, Leilung semtir ihsi thokin netabik tokham rang thuṭhennak tiang ih piangthar ve lo muahmuah pawl, thihnihnak tuartu ding pawl, annih pawl thuṭhennak le a ngaingai ti ahcun himi cia a si, thihnak kan timi Satan hman netabik a thu a ṭhen ve ding. Ngaingai ti atu ahcun Satan hman hi a tuah sualmi tlukin thuṭhennak a man a tong hrih hna he. A tong hrih lo pi. Eden hmuan ih van ih sual a tuah ruangah Lucifer a si lai ih van ih sual a rak tuah ruangah thuṭhen in a um ih leilung ah an run thlak. Lei le van karlak ah the prince of the air tiah a chim vekin van tlo lakah lei le van karlak ah an hlon ih cutawk ah Pathian a si ih uknak a nei ve, thuneihnak a nei ve. Cumi sin rul taksa lak in Eden hmuan ih Pathian ih milai hmangin vancung uknak kha leilung ah hmuh theih tham theih in dinsuah a duhmi kha Pathian ih planning kha rul taksa hmangin Satan in a siatsuah ruangah Pathian in thu a ṭhen sal. Ziang thu maw ṭhen? Van ih a sual tuahmi a ṭhen ih leilung ah thlak a si zo. Eden hmuan ah sual a tuah ih ziang thu maw ṭhen sal? Milai na bum sal ruangah hi thuṭhennak hi na parah a thleng ding, camsiatnak. Tuihsi thokin leilung na ei ding, ti si. Tuihsi thokin leilung na ei ding ti kha tuah rul in leilung a ei na he. Ramsa tete si rul in ei ve. Curuangah tui kan hmuhmi rul tla khi Satan ah kan ruat ṭheu cu, poi zet cu. Tuihsi thokin na pum in na vak thlang ding ti tla kha ziang so. Ding thei, feh thei kan ti hi a sunglawi tuk hi. Ding thei nawn lo, feh thei nawn lo cun bokvak kan ti. Curuangah na bok in na vak ti cu a niammi dinhmun simnak si cu. Ke hman in feh nawn lo in na bok rori in na vak ding ti cu Eden hmuan ah sual na tuah sal ruangah van ihsi ka lo thlak hi na thuneihnak hman kha lonsak hi na si bet ding ih leilung na ei ding ti cu ziang. A niam bik dinhmun ah camsiat na si ding ti si. Kan Lai dan khalah inn hmun ti vek maw, lo ram ti vek maw an cu aw ih, thubuai tuk an nei si le, thupi hlapi tuk ahcun ziang an ti. Cuti si le, thudik na rel le rel lo, thudik ka sim le sim lo. Leilung ei na ngam maw? Tiah an rak ti aw ṭheu cu. Leilung ei na ngam maw? Ti sullam cu ziang. Leilung kan ei ding ih, kan cam ding ih, kan cam aw ding ih, thuphan a reltu tu cu kan eimi leilung camsiatnak kha kan parah thleng seh tinak ah leilung ei ti cu camsiat sinnak an rak hman ṭheumi si. Curuangah tuihni tiang Lucifer kan timi Satan hman hi van ih a tuahmi sualnak le Eden hmuan ih a tuahmi sualnak cu a thu ṭhen si zo khal sehla, a zate sual a tuahmi hmuahhmuah hi a thu ṭhen ṭheh a si hrih lo ih a hremnak khal pek a si hrih lo ruangah tui ka simmi himi netabik thuṭhennak, tokham rang thuṭhennak cia hin mithi khua khal meilipi ah hlon a si ding ih, hell ram hman kha kumkhua hrem hmun ah hlon a si ding ih, Satan khal kha van ih a tuahmi sual siseh, leilung a tuahmi sual siseh, tuihni tiang a tuahmi sual siseh, a zaten amah khal kha thu ṭhen a si ve ding ih, kumkhua hrem hmun ah thlak a si ve ding ruangah thihnak a um nawn lo ding ih, cumi ciah cu thihnak khal hi a thi ve thlang ding a si, tiah Thupuan khal ih kan run hmuhnak ciah cu si kha. Curuangah ziang a ti? Zokhal nunnak cabu sungih hmin ngan lomi cu meilipi sungah hlon an si. Curuangah cabu khal hi bu khat lawng a um lo, tui ka sim vekin. Thuṭhennak khal pakhat lawng a um lo, caan voikhat lawngah a si lo. Cumi pawl thei fiangin thupi bik sawn cu nunnak cabu sungah kan hmin ngan khum a si maw? Cuih sullam cu ziang so? Jesuh Khrih sungah kan um maw? Kan sungah Khrih a um maw? Kan nei maw? Cucu Jesuh in, "Nan sung ih ka um ih ka sung ih nan um ve ahcun," a run tinak tak kha si. Himi hi Jesuh in Israel mi pawl khal a zirh, ziang a ti? "Keimah pehzom aw uh, keimah ih nan pehzom awk lo ahcun rah nan rah thei lo ding so khaw," tiah Jesuh in a zirh rero ih, sikhalsehla Israel mi pawl kha ziang ruangah rah an rah thei lo tile, rah thei ding cun Jesuh Khrih ah pehzom awk ṭul. An pehzom aw duh lo male. Jesuh Khrih ah an pehzom aw lo ruangah an rah thei lo. Curuangah ziang a ti? A rah lomi thingkung cu hau an si ding. Kannih Pathian thu tam sawn kan zirh awk dan hi nitin kan nun, Khristian nun kha kan rel ṭheu tikah ziang an ti? A zumtu kan si kan ti nain maw? Nitin kan nun ih kan rah suah lo ahcun Bawipa in hau ding hau khaw, mei ah in khang ding hau khaw ti ve kan zirh aw ṭheu. Unau, a ngaingai ti ahcun maw, Jesuh Khrih nun nei lotu pawl kha zumtu man an siar lo pi. Curuangah Jesuh Khrih ih pehzom awk kha rah theinak a si, nunnak cabu sung ih hmin ngan a si ruangah Jesuh Khrih sung ih kan pehzom awk na cun rah hlo aw ti kha lo la a rah ding. Piangthar rah lo um thei lo. A piangthar nain a rah lo ruangah hell a tlak sal um thei lo. Kan rah, kan rah suahmi sawn kha a bang aw lo si mai. Ṭhimnak ah piangthar ngaingai kan si, Jesuh kan sung a nun ahcun lungawinak maw pakhat a rah suak mai ding. Kehkuai nun maw a rah suak mai ding. Asilole peknak in maw a rah suak mai ding. Thlacamnak in maw a rah suak ve mai ding. Thuthang ṭha simnak in maw, kawhhran hrang ih peknak in maw, tui ka sim vekin rah lo a um thei lo. A rah lomi thingkung ti cu ziang, Jesuh a nei lotu tinak si cu. Jesuh nun nei cingin a rah suah lo ruangah mei ah a khang ding ti vek lam a si lo. Kan rah suah dan sawn kha a bang aw lo tinak si cu. Cumi tak cu Jesuh Khrih kha nunnak cabu a si ruangah Jesuh Khrih sung ih um lotu cu nunnak cabu sung ih hmin ngan an si lo ruangah tui kan simmi kumkhua meilipi ahcun hlon an si ti kha hihi thuṭhennak hmuahhmuah ih netabik thuṭhennak kan timi tokham rang thuṭhennak Thupuan ih in simmi cu si. Thu kan simmi kan zate hrangah Bawipa in thlawsuah sak hram seh.